o fatonu songa ia tula epa fa taisua o lo to ona nei mo nga ngongo Tamasese o wa awina atu la tato po kalama nei o le tau longo Amerika i le la fanga po le fanga lo San Francisco i le tu matu o California wa a o hol teme le tatu po kalama fa tu inga o le tau longo Amerika i le te ale titi ne o le fitu le aso lua aso valu o mati lua afe lua se fulu male lua patalo fatu ye umfaona fa fonga mai o lo fai lo mai nisi e le o lai vatu tatu po kalama le ne vai town ia atonu e mo mai se temi o luma ai fatalo fatu Samoa i lau fa fonga i faona mo mai le nei fa sa lau ngai tatu fangalo nei San Francisco a wale o nanga le si fonga o taia fo i America nei malo soifua malo le langi mama ia me se foi o le soifua maua ma le tawasa mai le nei vai tau o tatu am talia foi nei masina lo tolu o le nei tausanga lua afe lua sifulu ma le lua o le so o le aso whapitoa le au tamaitai o le larolangi po le International Women's Day i o le masalo o le tuntainga foi lea o le nei po kalama le nei Afiafi whapitoa ai o le mau o tamaitai Samoa mai o tātou mātua matua a ua whai langi le wholaunga ina ua maea le mau o tātou tua a i te mau le atunu o nei o tātou tinana la tātou waweina le fua mau o mai lava le tātou tautonga ia mau o tala o tina o a fionga i masiofo lava sa la tu taiala i lea wha moe te ina le masiofo i ala i sala Tamasese masiofo ia pa isami tua maleri whano, masiofo ia whamusami, whamuina, o le alo foi leo le mali e toa lau pepa, ia a misa le whalitua Roosevelt Nelson, i o la tau ia e ta ua o toa manu e to wha, o le mau tina o Samoa, po mau e tamaita i Samoa, whasa o le mau e tamaita i Samoa. Nā la tu tau vina le mau, a wā le tātou asaina o tātou whainga malo, mau sa ili mau malo, wo mai a tātou nei vai tau, a leo pale, leo tau nu miti mo o ngā nei tinana lātou tau mwhai ai. Leo sao mai nei le fionga i sao whapito, fionga i Afia me, Naomi me ta afa muli nune lua, leo sao fia nei, o le pale mia sa moa mua, o le tamaita, i o tau lau lo tu wha moe vi ia le tua, ia o le tātou po kalama nai pe au i ele nei wha moe nei Afiafi. Ia ai, pe lava e taun tātou masani o na whaia, e au aina mua me mtau sa avele vi inga ma le whaafitai i le tua. Ono o lana tausinga alofa, ma lana puipuinga, ma lana leo, i lo tātou o tunu o Samoa. Ua tātou o lia mai ele nei Afiafi ma le Manuia. O le vi inga o le tua, ave lo uola i ao ngā. Ave lo uola i ao ngā. Pese usamnia. La ia
Ia e talia o au atoa le li ie ave lo uola e whai maunga mo oe mo au whiau maunga nuenga vi ia le tua soifua. O le awhianga pa ia le tua e tusa ma le tusi whaitau aso o le e whaka asa ma le e whaka asa mo le nei aso lua mati lo na aso valu. O le matua ma moe i le vao luko. Sheep among wolves. Ma moe i le vao luko. O le tusi whaitau, e wangalia luka lon tau pue se fulu, a o lona whai upu mua mua e o atu i lona whai upu e ono.
luka lona taupu e sefulu o lona faiupu muamua e o atu i lona faiupu e ono o le tusi faitau lea a o le matua o se vaenga o le faiupu e tolu e whapea ina o atu ia whauta o te awina atu o tau e pei o te mai mamoe i le vao luko ina o atu ia whauta o te awina atu o tau e pei o te mai mamoe i le vao luko. A fionga ia alu tātou uli i lona au so na tu tofi a wā lana tala inga o le wheau male tala leo le whaolitanga i a Iesu ke viso. O le neiva yaso o lo whaamnatuina i le tala o le tusi whaitawaso o le atua e aluifo i lalo, a God who comes down. O le tala fo i lea i le vainga o pito mātango fia i lungo le maunga. E na whaatonuina e Yesu on so, tu o le maunga, a toi o mai i lalo. I le lau le ele o lo iei tangata, o le whaamamafa le nao le neiva yaso. Wa aluifo i lalo le atua, a God who comes down. O le nai whaitau e peo na iei le tusi whaitau aso le e whaka asa, whapea te whaitauina. O le alu ifo mai le maunga. O le ata leo le atua e fia mafuta. Wa alu ifo i lalo i le mea o lo tātou wola ma soifu ai. Wa alu ifo i lalo i le mea o lo tātou wola ma soifu ai, tātou te mafuta whatasi ai maia. Au le nei mafutanga, e iai Malaysi lui tau e sili o na whaingata, lui tau le na wheta lai ei le li, muli mai ia tea. O le whatala ula mai o Yesu, ia tātou wola, ma muli ma whatutua ia te ia. E iai teimi e māneia ma mātango fia ai, le muli o le mamoe i le leo mamoe. E iei fo i taimi, e tumu i whita ma whaingta. O le soa e muli i a Yesu, e tumu ia i whita ma whaingta a e ola wha Yesu. E ola ma whataitai i mea sa whaia e Yesu. O le ola fo i lea wha Yesu, o le ava noa leanga lue ai leanga ngapa ia. E lafua ina ai le leanga. E wha ato toa mea sa lea ato toa. E wha ato ilalo le oti, ma wha susulu le malamalama i mea pōngi sa. O tangata, o ainga, o wha potonga, e o fo i atu nuu. Ua suia uma o na o kerisiano, ua lato wola ma soifua wha Yesu. Peitai, e le whaingofie. A wā o le ola wha Yesu. O le ola e au inatu e pei o tamai ma moe i le vāo luko. E tau i le sātauro. E tau i ti ngā. E tau i whaingata. E pei o ne whetaia i ma luko. A e whawhitai i le li. A wao lona wala au mai e muli atu i a te ia. E o mai whatasi, malana wholofolanga, malana tu mawaenga. E na Tele tu la fo ina i tātou. Whamanuia mai le tua i tātou whaitau mwhalongolongo. E mei se fo i o whala e au e peo maua mai i le tusi whaitau aso ale e whaka a saa. O le whinangalo leo le atua e muli o tangata kerisiano, muli tangata te tonu. Ua li liwai, le tele o tangata o le lalolangi. Ai meise foi, ua manuia ai le tele o tangata anu tangata lau tele. Ona o lea totoa e whengai, maluko, ai. I le tala ina o le whinangalo le atua. O le nei vai aso, ai vei whapitoa ai lava le nei aso. Aso valu o mati. O le whaalawiloina lea ma le whatawaina o tamaitai o le lalolangi. Tele tina ma tamaitai o le tātou o tunu ua whai langi le soifua
O ila to e sa masu o fita ma faingta sala to sabar vali I puanga a wala sa ilinga malo le o tato o ai nei farseu mo tato sa ai ma manie a wa tau lava ala to miti ma la to mo onga ai me se la to soi fuofo na tu ina atu a wale atu nu malana sa ilinga malo e ala le lo la to ton o lea fo I le finangalo le tua mo le manuia lau tele o tangata o le atunu. Pese o sauni mai e le whaka a sa maunga. Pese mo tina a Faifeau I lea ma tātou whawhetai I le atua. Ai meise mana tua ai fo I o tātou tina ua. Whai langi le wholaunga ma tātou tia mai tia sa. O ila tō ia sa tau ma whai le mau tamaitai. Ua mau ai le sautonga. Olo tātou atu nuu ma le malotu tu tasi o Samoa. Pese mo tina saunia le whaka a sa maunga.
penina Manuia Sensasi ua Manuia Una oloi mata ole alofa Ioti ute pita ituma Maufa utuama Ona peria sokuma Sei o tātou te talo. Le tua silisili e se lo mātou te mā. Ma tau tia lava o ngā ruenga whai ma leo whauwhungia o lau whauwhanga. A le whalupenga lava wasili o nao ngonga i o mātou tangata. Ma ilo ifo i o mātou lota ma mātou whapeane. O mātou i o e whatase pe o la la o perfeta. Ai meise la o tonu i aso o mawai, mai lava ana mua. O le tua o le lofa lava ia. O le aunga le nā mea uma o lau whatatia ina o le larolangi malana whasavilinga. Ai meise o lau whina ngalo i matului pēa le ola o le tangata. Ai le au noa ma lau lofa tu noa. Ua mafuai o na Afiafi ma saofia le soifua o lo watunu i le nei wha le aso. I le la tausawalinga mai le nā tausanga wa mata fo i le nei tausanga. Ma ua mātou savali ai le lona tolu o masino le nei fo i tausanga fau. Lua afe lua se furu ma le lua. Ui lava ina pesi wha mai i o mātou malo, whainga malo Amerika Samoa. Mese fo i le whainga malo tu totasi o Samoa. O le viinga ma le whaafitai i la uafio. O na lo saofia pēa uina pēsia. A lo o mawina pēa lo lato usoi fua. I le anga le lei o la uafio ma lo walofa tu noa. O lo iai fo i le wala au pa ia. O le maliu ma le oti au lo fina ngalo ina ia le tu mau pēa le tangata i le o langa. A sa uni atu i le ola e whaavau e mafutai ma la uafio i le ngi. O mātou i whata tuai a nganga o aunga. O ao mātou ta mā, ma o mātou tina. Huso ma wopele. I loa ao lofa. E mafutai ma la wafio. I le ola e whaavavau. A o mātou mana tua ina lo lātou soifua tautua. Ma lo lātou soifua ofo. Iau fe au mau ngā ruenga. E peo na mātou whalongo ina, le whetalai mai, o loa nganga i le nei Afiafi, e peo la le tusi whaitau aso. E te au ina atu, o so, mauta ngata whatuatua, lau au tā lai, lau au whai ngā ruenga. Ma tangata e te tonu ma whamai moe i lau fio, i le vāo luko, e iai le whai, e iai le whai ngita, e iai fita, e iai tunga, e iai au wala. E o ai lava i le maliu ma le oti e pia no māturo ai. O mātou ta mai le amatanga o lau e kalesia. O mai fo i le mātou atunu u whapena. O na ofo i nātu le soifua o lo mātou atunu u. I le tala ina e whai mawaa maipu o lau finangalo i le tala lei. Sa lātou māturo ai foi. Ma whatatia lo lātou soifua ma mau mawai. Le ngata fo i lea o nisi o mātou ta māma tina. Sa ofo le soifua a wā le tauasaina. Ma le sa i linga malo. Taluai le polonga i nisi o whainga malo ma pulenga le lalolangi nānu po. Wa whai langi le soifua o mātou ta māma tina. Peitai le ne Afiafi. O le whamanatu o le lalolangi atoa. Ta ma i tai o le lalolangi. Mātou te mana tua whapitoa ai. O mātou tina a o ta ma i tai o le atunu. E peo na iai masiofo. Ai mese o whalitua. Na lātou tau aveina le mau.
ma latou finauina le sautonga o le atunu se ia o ina pale mai mo atu le feelinga tamā o le atunu ma fataunuuina ai lo latou nofo ma lo latou malo tutoatasi e pulea lava e Samoa tangata Samoa i loa lofa lea na tuli loa ina ai le taumawhainga ma la sanga fita o mātou tamā matina wa o mai lava i o mātou vai tau se ua pale ua tau nuu ua elemiti ma le ifonga sa latou whaia e ei aso e ei li taimi e tali whaali mai ei loa lofa tu noa ai ale ua iei li whainga malo i nei una po o le tamaita i pale mia o se tasi tulau o le nofo i alo e fasino lea i masiofo matupu matamali o le atunu sa latou tau mawhainga ia wha moe e wha au le mau e ui na fasia e ui na toi moana e ui na amia ma liu fasia o mātou tamā e na latou loto te tele tau ave le mau o Samoa mo Samoa le nei o mātou ai nei mātou tali Manuia e peo na tūlai mai lo mātou taitai o le ulu paai pale mia tamaitai vi ia lau fio e le ngata fo ilea o nisi o tina ua whavea nei matamaitai pa o ofisa ese o le atunu o latu langa ina ma whatau ina le tautuanga a wale Manuia lau tele wa e filia fo inisi o tina po tamaitai vai ane le mamalu o suafo le atunu e fai ma afionga po tamaitai minista afionga po tamaitai o le sui o le fono fai pale mene a Samoa papena fo i Amerika Samoa o lo tūlai mai ai tamaitai au tina o le atunu o e ua e tofia peifo na iei le fionga i le faipule o le konkeresi a mua a mata rea wike o ila ia tofinga uma mātou te mana tua ai la ua fio le tua le whapawhala o loa lofa e le whapito i ta mā po tane a e whapawhala mo le Manuia lau tele a wai le tau mate e le tau fisilinga foi na e whalango na e whamoe na e tali ma le fia le sapaia ma le fesoasoani a tina i le teimi o lau tala inga pa ia le nei larolangi e peo na iai tina Maria Salome Maria ma Mareta ma le tele o i latou ua whapena le tāua o tamaitai i le nei aso mātou whamanatuina vi ia lau fio tau le nei mātou lafo atu i lau fio whamanamole wa e si le fia whamai i whainga malo malua e mese peo na silio na pepesi ai le malo Amerika Samoa le whainga malo tutui le manua so ia ma le whawhiu o tangata ia lo nganga i tangata nu ma tangata lau tele ina ia lato nganu lue fatasi ma le whainga malo a le fionga i le kovana ma le lutena kovana e mese o li ma te maitai fo mai a wale sa i linga o tonga vitinga ma le saonga le muo tangata i le whamai hapea fo i le tamu whainga a le fionga i le palimia te maitai kapeneta ma le whainga malo e mese o le palemene tai o le atunu a mamalu o le malo sui tofia tupu matamali o le atunu whailaunga sa awao matamaitai whaletua matausi malosi o le nuu ai mese lava foi nei whanau lalawaoa au wale lumanai tuli loina e lawa fio e o whanono i le nei vai tau ona o le maliu ma le oti a o lau fina ngalo i le wala au pa ia tau to duaina o latou tinga ma wha ma whana lawa fio le tuai mātou mawhau i le nei aso i lau fina ngalo e meise o le lui tauina o lo mātou ola e ala le li tāua ma le soifua o ngā o mātou tina wha manatu mai lawa fio ma o mai se awa onga
mātou te tau mo whai atili ai pēr mo le lumanai. Ao ngāle nei po kalama, mo le soaswani mo le mātou atunu, le longo pui ali ina, ai meisa le whaasoa ai, le whaalfani ma le whaoi ai, e ngāru lua e whaatasi mo le leo tangata, e so ia ma le whaatusi lima, so ia ma le wha masino ai. O loa nganga le li ie, e tonu ma manuia ai mea uma e whai, molo vi inga ai le o mātou tangata. Paule nei, ia e lofa wha mangalo i mātou toto pa ia o lo mātou wali o Yesu Keriso. Ai e teiteina i mātou le nei Afiafi, o e lo o whengai mga luenga, e lo tau anga i maota malawa whataunu ina ma le while mu mafuta ina i mātou le nei Afiafi sausi teimi whaise malolonga. Ala whai le tae a fau, tūri lo ina pē i mātou lo lofa malowanga le lei, ai sanga mātou vi i ai pē lau fio. O leo lenga lea, mare tāl sanga e ala ia Yesu Keriso lo mātou li i mare whaola. Amen. Tawalele, olo osoifu ale atua e au matato. Tafi mawile pa atutua sabali pea eleto e mama. Oh yeah, fa amalolo si tawalele. Olo o soifu ale atua e au matato. Tapi mawile pa atutua sabali pea ileto mama. Oh yeah, na lulue manu o maile po malolo le au na lele pa amaoni ulupale mai le pia lo ali wasaunia pero watua a upenga olo tawa itai mi uma na te taita ilo ni mai le papa mawalunga palilo e mai le wale anga la lulue manu o mai le po malolo le au na lele pa amaoni ulupale mai le pia lo wali
Whamarolosi, tātou tau, le taua, whamarolosi, a wae le tau mate, e whaatasi pēr le li mai tātou, o le unga, o lana whetala inga, holu whale maia, i le fia o lo wari, i le tau mate, o le nā le nganga, sa whea ngai mō tātou tina, o ta mai tai toa o le atunu usa rātou tau a veina le mau, o le wha mamafa le nā le tātou po kalame le ne Afiafi, whatalo whātu Samoa, e un whaeuna whafongofongo mai le tātou po kalame le nei, o le taulongolongo Amerika po le taulongolongo USA, e le whaarofisasina lava le Samoa taulongolongo, e pena iai le tātou TV lua o le po kalama ale e whakaasa pitai, o le nila po kalama sa mataina nisi o le au whainga ruenga, sunga i to ina pe ona ele tunga ia leki tia ma le sunga i Faifeau ia se pulona tanu wasa i o whai langi fo launga ai whaftai le sunga i whatonu ma maru al pulenga ua walawina sio u whatau wa i uina le a toa ia awa iei le whingalo le whatonu ma pulenga au te taum whai e soli muli vai ia i la tau ua whai langi le fo launga wale nei po kalama o le taulongolongo Amerika ia Samoa e pe ona watu se anganga il temi o whano malula i po kalama ia o le atu i le whaatonu maniso i la tau o lo ngā whatia malporkiki e wā la tau te sila whiarerei ia pe tau i la umna nei o le a li lifa le wha moe moe i nisi o tu langa mise lava da fionga pa ia le atua e pe ona wala wina ai pe tau i rene aso wau tau sila whia o le aso whapitoa o ta maitai o le lalolangi International Women's Day. Wa iai le wha moe moe. Ia. E toi tau langa mai le soifu au ona ma le tau tuanga tu lou ngutu ma le afi e wha ngai le upu tau tuanga. Le anga o le soifu na ave. Ma le soifu a ola na tu ina atu ma ofo atu. E o tātou tu a e le ngate i tamā. E na ua ma e atu i la tau ma alu fo i lo la tu soifua. Na tu lai mai ma le toa o tātou tina, o ta mai tai, e tau a veina le mau, a Samoa leo o tātou ai nei, ma sai ma lia i lona mātango fie, i lona mālotu to tasi. E whapitoa, le au nganga i la tau to wha, e le whapitoa fo i se whamtalanga, tu lau a wā, o masiofo sa la tu te ia, masiofo ala isala Tamasese, masiofo paisami tui maleli fano, masiofo famusami famuina, a ole alo le mali tola pepa, ia male faltua Roosevelt Nelson, peo ila tau ia na tu lai mai, a maua se taimi le sunga i le fatonu, salo iei le ata le nana tau whaia la tau tina ia, sa tau mawhaia le tātou mau, ina femelitala ia fa pupu atu se fa mtalanga fa pene o ila to ia na sa by the way fa musami fa muina o le tua na o le fionga ia fia me matafa le wa be mo pale mia ne o lona tua ale na ia a o masio fo ia la isala Tamasese sa taitaia fa mataitai ia o sio tu alna ole my grandma femeltala wa maua se so te inga nei ala Afiafi ma la fio le officer le fio il palmia pe me na ami mta afa pe na fatala no ina ai ma le officer sinia il palmia ola ta un fai mai la fio il palmia te mai tai palmia si teni pe a mai ala to fontanga capeneta a fai nga fatia le lei fa fitai le ala fo i o le talanoi la na fionga i palemia. Ia a se whanoi fo. Le anga i leo no mea i a tea una tau tala i lea i le maua tātou tamaitai e mese fo i o tātou tinae pe on teite ina fionga i masiofo. Ia i le patino i sio mātou tu a polo mātou grandma. Ia le anga lea fo i sa iei masiofo o tama ainga uma o le tātou atunu. A ua tau ilangi le lātou miti ma ua whalia
Ili taunu unga leo tu lai mai te mai tai palmi. O le vi inga na mal wha manu i le tua. Al tala. E pe ona tei na ai le sunga i Nelsoni, o Elf Nelson. O se tasi o tu lau o Afakasi sa pai pui atu se tasi o tina Samoa. Ai o se tangata na fesoasoani Tele pe taui o le whaipisinisi na ia whatupeina ma fesoasoani mo le whainga o le mau Samoa. E le ngata i o tātou tina i le teimo le mau a Samoa mo Samoa. Ai Samoa e lau tala whasorupito tu atu foi. I le teimo le mau o pule mo tu mua. Ia teimi o lau waki na mula ulu ma moe mai lantou o ta mao le atunu o e sa whaau nu ua. Ia o inana amata mai ei foi. Le ofo ina o le soifua ma le ola o tātou tina a o ta maitai o le atunu e tusa ma o lātou tofinga. E le wawhenga iei manu ma lalafanga mai tu malo. Wale upu moni. E pe ona maua e sila fia e pe ona maua i stemi. E le tala whasalopito o le tātou atunu. E ese whainga anu o matai. Ta mali ma whailaunga o le se lalafanga o le tu malo. Ai ei fo i le whainga anu o ta maitai. So ona ai aunga whapai. Ma la rātou fo i whenga iei le whainga anu. So atuai ma le whainga anu o whalitua matausi. So atuai ma le komiti. Whalitua matausi ma tina e peo na iei so swani a malo mai whafo. Ia le wo mai lava i tātou fo i ona po. O lo whao wina lava. Le soifu au auna. Ai mai se lava o le tautuanga tu lou lava le ngutu ma le afi. Sa whai e o tātou tu a. Au tina. Le ta ua o le mau o tamaitai. Whai mai le tala. Ina ua maliu fasia. Tupua Tamasese le lofil tonu. E peo na masani ai le tātou atunu. Balantala whasolopito. Pua lau sila fia. I le mele tau o le aso to na i Pong Sa, the Black Saturday. Te sema luas ful malvalu, tasi le afe luas ful maliva. Ina walu solo le mau. Peo na amateina mai vai moso, ma le pea. Masavali ai ala i pia, i me fitai ai ai. Ma pulenga New Zealand, ia ma whana ai le whana tabili. Ma liu whasi ai, le tamale nei a inga i a au lea whionga i le. Te pua Tamasese le alofi le tonu. He meli tala ina ua tauma whai atu lona whale rau singa ma tūlanga o whamana tuina o lona maliu. E pene iei nei lona tia i waita ngutu ma le pea i le wāwai moso ma le pea. O iei le wha sā ma le wha fefe ma lo New Zealand. Sā stangata no toi tūlai mai. Sā sesi o no toi wha poto poto. Sā sesi o no toi sāba vali. E whatu i ese le malo ma le puleanga New Zealand. Ale ai o le atafi tutoi ala Samoa. Manu sei tulou. E o i tangata. O le whaafefe o le awha umtia. E tafe tutoi e ala o Samoa. Ai o le moni mau. O le tula i ala i sala Tamasese. O le masiofo o Tamasese ua tu i malo mfasia. Tula i le masiofo paisami tu i malali whano. Tula i le masiofo whamusami i whamuina. Ao le alo le awhionga i mali toa lau pepa. Mali whalitua i a Roosevelt Nelson. Mātou tele foi. Mātou tele fefe. E tau wabele mau o Samoa mo Samoa. Whai le whamana tuina. E le fo i Samoa i lana mau. O le tala. No o 89 New Zealand. Ma lātou whaia lātou wholanga. Ma lātou launga.
Malato tu fatasia Samoa. Yo itina. Fai mai tala fasalopito. Silia le valu afe tina Samoa. Ta mai ta i Samoa. Matangata Samoa sa lato lango ina. Au tu la il masiofo ala isala Tamasese. Matou telefoi. Au wao matou whanau. Matou ainga. A fai e te ave sea o matou tamā. E te ave sea foi matou matou whanau. E matou telefoi. Matou telefoi. Mo le sautonga o Samoa. Samoa e. Wai Manuia o whaiva. Leo tūlai mai. O tau lau o le whamoe. Upu lava o le atunu. Tina tamaita i au lau ina i lau. Wau le lofa o le tua. O tau nu. E tu sa ai ma le upu o le tua i nei. Fitalainga o le tātua li i le nei Afiafi. O te awi nātu o tau e pei o le tamai ma moe le vau luko. Aia. O ma moe pui puina e le lofa o le tua. O ma moe taitaina i le mana o le lofa o le tua. O tamai tai o le atunu. Salato sila mamau. A fai o maliu fasia tamau le atunu. Maia. Yo fo ilo la tau tula i mai. Ia maua se Manuia o Samoa ma le lumana. Tu soa wa iwa sifuru nei tau sanga. Talu ia sa valinga. Talu ia le tula i malosi mai. Atu fo i tua wa lata il se lau tau sanga mon tupu. E pēr na amataina e tina matamai i Samoa ma il mau pule ma tu mua. E o ma il mau Samoa mo Samoa. E pēr na tau whai e whionga i masiofo e mese whalitua na le son. Leo tau lau wha moe moe. Tāru sia ia. E eisi teime le e a saa fia mai tau whai mai lana whionga i Palmia. I tātou po kalama. Ai a fai le ai. E a leo o fasila lau le asona nafi. E pe na moli mawai sui o malo mai Faifeau. E me se sui o le malo Australia mai a moli mawai. E le se moli mausili. I le ngā luenga ma le soifu ofo a tinalu tatu watunu. E pe na iei le mau o te maitai. Taita ina e lato masiofo ma whalitua. Lele watulo mai li Palemia. O le Palemia tamaitai mua Samoa. Pea whionga i a whia me na aumi mata afa mulin u le lua. A o se alo. O se alo tulou o le tamaitai po le masiofo. Na latu au fatasi. E wha le mau Samoa. Ia. Via le tua. Whafteia. Mo le tautuanga. E mese fo i le soifua o tātou tina o tamaitai o le atunu. Leo o tātou manuia ai le vai tau ave i a te ia le viinga. O le ata mai pese e o ngā tūsalaba ma le nei whamoemoe le nei aso. O te malosi pea. Te le vai. Saunia le Peace Chapel. Tātou te whamanatu ai le nganga o tātou tina. Le vai. Ai malosi pea. Ona o le nganga o le tua. Pesolo mai maunga luluina mea uma te tele le ngongolo le sami o te le fefe o tahuntai o hello
tua le pule ilea le sami le fanua pesolo mai maunga lulu ina mea uma te tele le ngongolo le sami o tele fefe tautai o elo atua le pule ilea le sami le fanua o te malosi ngalu e pea tatalo fina upea ua maulo ulo toia o elo atua olo mana o te mawhai ai mea uma pele funga mai le vine le mati le olive fa umatia le la fuma moe le fanua tu maulo ufia fia ia o ele mafai ona suia lo una ya oe o te malosi ngalu e pea tatalo fina upea ua maulo ulo toria o elo atua olo mana o te mawhai ai mea uma olo so i fua oe e ufi mai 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 o te malosi malu e pea tatalo fina upea ua maulo ulo toia o elo atua olo mana o te mawhai ai mea uma olo mana o te mawhai ai mea uma olo mana o te mawhai ai mea uma. Moni lava le vi inga to whapalauli sunga ia eri tau le pini. Mo le vi inga o le mana lava le atua tātou te mawhai ai mea uma. Pe lava na ia whetalai tātou te le mawhai anu whau se mea pe a le a wai o ia mai tātou. O le ala fo i le na ia whio ai le rangi. A wina mailo na ngang pa ia e tau tō lua mo i tātou.
lea u tātou mau ai le Manuia ma tātou mau ai le Malosi o no lona whatasi mai toi whatalo whātu le mamanu o le whafonga o le tātou atunu o e whai o na maua mai le nei pokalama o le taulongolongo Amerika po le taulongolongo USA o se tautuanga a le siufonga o le Faifeau pe o na mawhatasi e marisunga i le whatonu tu la epa whataisua mai le ofisa tonu Long Beach ia o le nei o lautou o auna le nei o lo taum whaiatu i le whangaloa San Francisco o le taulongolongo i Amerika pe o le so o le taululu o le tapo o kalama o tamaitai o le lalolangi ia na tamo whaiatu sistemi o whano e tusa o le whalauiloina o le ngā luenga tele o tātou tina hai meise lava e taua o le Women's Mau Movement o le maua tamaitai Samoa a wai ei le tautonunga ei le mau e ei le tūlanga e tū ofe foi ma tū sili foi lo lātou ia whitai tunga a wale whenga iei ma whai ngā nuu o lii ma tū la whale ma whale upolu o lo lātou tiute lea na lātou le whatautali ai po ai se isi e tū lai mai po se isi o ta mali o le atunu po se tū la whale aia na lātou tū lai loa ia ne o tō whapea o whapito se whamatalanga o na o sio o tua a po sio o grama ia alai sala Tamasese ia o le upumoni o wa tustusia i tala whasoropito o le tātou atunu o te oto mai i le tala nei al tamaitai o Lisa P. McGuade had her thesis, the master thesis, The Women's Mau, Female Peace Warriors in Western Samoa. This paper was for Lisa P. McGuade, candidate for Masters of Arts in Pacific Island Studies at the University of Hawaii, Manoa, April 15, 1995. O le tustusinga palsa ililinga le neitina por tamaitai. Sana ia whaonga ai tala whasolopito tusi mau al tala whasolopito peona iai fields, peona whaiai fo i shopo, peona iai malama, ia mantelo tala whasolopito, lona winga, nene i whapeane u whapito se whamtalanga, ia tala whamamau ia le tatu nuu, whaiona whamau ni ai, in addition to requesting a promise for safety for the women and their children, the women raised the questions about the morality surrounding the death of those killed on Black Saturday. The women's Mau emerged days after the men retreated into the hills to avoid prosecution, enabling political Mau activities to be continued at the dismay of Colonel Allen's administration. The women held meetings in Vaimoso and Lepere villages, marched in processions, drafted numerous anti-government petitions, raised funds necessary to support the Mau newspaper in New Zealand, and wore the Mau uniform. Led by Masiofo Ala Tamasese, widow of High Chief Tamasese Lelofi III, Faletua Roosevelt Nelson, wife of O.F. Nelson and daughter of H.A. Moores, a prominent European businessman. Masiofo Paisami Tuimalelifano, wife of Chief Tuimalelifano, and Masiofo Famusami Famuina, wife of High Chief Famuina Fiame, and daughter of the late King Malietoa Laupepa, four leading ladies of Samoa. The Women's Mau was a movement of tremendous traditional power that has been greatly underestimated by historians and by the New Zealand administration. Quoted, of course, Fields, Malama and others, Holland, and correspondence of the O.F. Nelson correspondence. O isi ia pepa whapitoa,
ia e mese foi o whamaumaunga e tele wau tō sila fia a nauna o totoina a walet fatou whamana tuina o Tamaitai ole nei larolangi e tusa mara latou soifu ofo o le awa unanga e mese lau foi o se tau tuanga tulou le ngutu ma le afi ma le leiloa tautala ua mafua ai o na tātou a wai fatasi le nei e so ma le mātanga o fio ma tātou whailoa i ai ma le manuia a o whamana tuina le ulua i Tamaitai pa le mia Samoa a fionga fia me ma tā afa Naomi ma tā afa muli u le lua o nisi o whamtalanga women protest publicly. The next 14 months were spent in attempts to break up the mau. Tupua Tamasese was arrested and sent to New Zealand on several occasions. And Masiofo Ala Tamasese stood up in a meeting in New Zealand addressing the people, pleading with the women of New Zealand to intercede for the people of Samoa. Other grievances are, number one, liquor smuggling, opium smuggling, suspicions of official involvement with smuggling, public money stolen by officials but no one was charged, rape of married women by government official who escaped charges, pervert on Savai resident commissioner allowed to retain post long after rumors of crime. He committed suicide during the investigations. Other matters include school teacher pedophile in Vaipouli and Apia. Then the South Island where he murdered his wife and committed suicide. Gambling at high officials' home while the other homes are rated for small stakes gambling and others. These and other principles and complaints, our Masiofo, the four ladies known as the four leaders of the women's Mau movement, fought for our people. Yoe, ola ia na tula ia i o tātou tina e peo ne taitai Masiofo ala i sala Tamasese. Na ia lau ngai, matau a ngani, matau whono, ma manu o, ma tala sanga ina le sapsapaia, a Samoa uma, i New Zealand e mesio le atunu, ina ia fiso soani, mo le whasao ina o li, o eo lo tai le mau, e mese fo i o le longo ina o le whainga malo New Zealand na vai tau, e pe o na iai, le inu ngā ava, ma le whatauina o ava marolosi, po ava whasaina e pe o le opium, mai la tau sa whasaina e na awina atu lava e au noa mani pe mita mani whatangaina. Le whao ngā seo tupe le atu nuu, e tai ma le whainga malo i na New Zealand. Le sawa ina o Tamaitai ma whawhine o le atu nuu, e tai ma le whainga malo New Zealand. O ami o le taupulea, ma le whaleanga ina o le soifua, o alo Tamaitai, tu lau, e peo na wha, tama ia ina aido lātou soifua, e nisi o whai a onga e peo na iele korisi o Vaipouli, ma nisi o a onga, o le pele tupe, ma le o nā, ma le whasi tangata. O isi i o mea sa launga ina, whai mai a, ma tau te mana o mia le sao loto o ma tau tangata, ai mese o le sao loto o a ma tau whanau, mo le lumana. Ioe, lau i ite tina, lau i ite au tau o fionga i Masiofo, lau tau i ite whalitua matausi, o e sa au tau tau mawhai, e tau ave le fu o le mau Samoa mo Samoa whamea, lau tau i e melovet, lau tau i e melamua tasi, e whae loa i tasi lau tau loto, tasi loutou finangalo, tasi loutou manatu, tasi loutou saili. Ia Saul tonga o Samoa. Lenei wa mātou ai. O mātou nei o fua o autou ngā luenga.
O whanau o au tau whanau. Mai mātou o whanau o au tau whanau. Ma mātou whanau o whanau o au tau whanau. Tau tele sila sila iai. Awa na ave lau tau soifua. Na ave lau tau ola. Awa le malo Samoa. Le nei o mātou au lia mai. Sa valia nei le ono se fulu tau sanga. Talu ona tuto tasi. Aya. Lea fitu atu lai mai. Le tali au tau talu sanga. Malau tau finau. Tamai tai pale mia Samoa mua mua. Lana fionga i Afiafi na omi mataafa mulinu u le lua. Talusia mau se taimi. E Afia maila na fionga ma sauno atu. E tusa ma lea wha moe na tau ma whai ai. Ho tātou tina. A o ta mai tai o lo lātou tūlanga wha ta mai tai o le atunu. Samoa e le wha pito se wha mtalanga. Ai peo ni tamu whai atu se taimi o whano. Le hai. O ta mai tai o Samoa. Mai lava i le amatanga. Wa leva lo lātou tau tuanga. Muli muli mai nei. Pulenga wha se amani. Pulenga wha Nusila. Ai wa leva no ofu le soifua. Ta mai tai Samoa. E tu Samoa lona to whinga o ia le whengainga. Lana ina i lau au. Moni e iltala. Lele o whasoa mai le atunu. Whamali atu whina ngalo pe a le o atu le whasoanga. I le tusi ma le mai tau atu. I oe. O tau tua a foi. Ma o tau matua. Sa awai ia sa valinga. Sa awai i la tau yala fita. Sa la tau pongi sa fatasi. I le aso to na i aso lua se fulu ma le valu. Desemba lua af. Tasi le afe iwa se lau lua se fulu ma le iwa. E le na matou. E le na o latou. Ao i tatou uma. Samoae. Lo sao. Ma le sao tatou tina ma tamai tai Samoa. Tatou te pati patia i le so. Tatou te whamana tuina i le so. Aso valu o mati. A wao lea le fina ngalo malo au fatasi. Ia patu matila. Faali. Whamanatu. Lo lato soifua tautua. Sauni mai pese. Au le whabai. Whamalonos. Ona whawau lea lu tātou po kalama. Sunga il whatonu.
Fofogaina. You could tell my little told him if on a Manuia talo Malaya bayu malama wala samay Lucia hallelujah amalosi matau Tausinionga e ua i le palo le ola. E le vale a ia upu. Le angolo iai le afiong pa ia le tua. Olo iai le ngango le tua na ia fola mai na te le tuuna i tātou. E meise au i tātou e whatuatua i a te ia. O ia na i whetalai. E maua i tātou i puapua ngā ma whaingtā. E le whasiringia le mea. Puapua ngā ma whaingtā o leo langa. E maua uma iai tātou tangata uma le langi e au fia ai ma lau kerisiano. E te mi tātou te whapea tua i wasili na puapua ngā tia. Tātou e te tonu i le tua e mesori tala le leia Yesu. E peo le upu a tāwita i lan salamu e tolu sifunu ma le fitu.
au te whameo, au te losi vale, pe au mai pua ngā. Taule nei ia e whātua, mai ia e fia oi i le tua. Tuina atu mea te manau iai, o na whawhia, o na tali mai leo ia te oe. Ioe, Samoa ai, e le vale pea so tātou taui. Awa o le whainga malo e peo na tātou iai nei, o le whainga malo na whawai i le tua. O le tua na te amataina, o le tua na te whataunuina, o le tua na te whaasauina, o le tua foi na te whawawina. Ma atu o tātou tupulanga i tātou i neo na pō, e peo na vai o tātou tu a, ma le mau te maita i Samoa, wo o mai i tātou whamnianga. Ai o mai foi o tō walo ma tātou whanau, ma tupulanga wawawa, wha tua i le tua e whataunuina le whamoe. O nisi nei o whamoe whataunuina i le lofa o le tua. E peo na iai, le taunuunga i palemia te maita i mua Samoa, fionga i Afiafi me, Naomi Mataafa. Ai lo taunu mai Amerika nei, sa o vai ai fo i le mau lea o le taumu fai, e tina po te maita i Samoa, o le Manuia o whaalapo tonga ese. Te mana tua le tina po te maita i a Peka Vienna po wesi. Peka Vienna po wesi. O ti taunu mai o fai le campaign po le taumu fai nga e a vea matina o le fono whaapitoa a le nuu po le rala whaanga i Carson. She ran for councilwoman for the city of Carson, California. E uina le whamanuia le taumu fai nga se tasi o tina o le atunu. A le mea na uwa aia, mo le mea na umaua. O le songa i melelei, ma le ofo ina o le soifua, fia vea mataitai e tautuaina, e si i lunga le soifua, al tatu o tunu o Samoa, ma le tūlanga, o lo whenga iai ma le vai fafo i nei atunu. O malanga mai nei, o vaia fo i le tūlanga, le tinama tua i a numa. Sa ia te ina le Samoa mo Samoa. Tina lava no matua si lo matua. Ma whengai mati ngā e na ia tūla ia, po le ale meia ma ofisa ese o San Francisco ma le nei whangaloa na tūla ia le tina. Whapea foi ia pato, mo le maua le atoanga o le soifua. O tina, whinau, mo le tātu o tunu. Wa whai langi foi lo lātou soifua. Pat loose. Nei ona po, wa iai talu fou, o te maitai po tina o Samoa, ua whamanuia ina lo lātou taumu whai. O lo taumu whai te maitai, ia manfou li a inga anuai, mo le councilwoman mo le city o Tele City, tarosia Samoa i tau sapsapaia, e le mo le tangata, ai mo le manuia lau tele o le tātu atunu. A le vi inga mo le whaafitai, o le aso na mau mai foi se tala fia o whamnuianga, se tasi foi o tina o le atunu, o lo tau mo whai a wale le lei, tina po le tamaitai, ia Rowena po ti mea fua. Rowena po ti mea fua o le whantua o ti akono, al prestene o le whaaputonga Pacific Islands together. O le aso na mau mai ai se whamnuianga, o se tasi o le lona tolu se furu ma le whao tina i le Hall of Fame a le County of San Mateo. Rowena Poti Meafua is now honored to be the 34th women's in the Women's Hall of Fame of the County of San Mateo. Maua i le solo na whamanianga. A le tausanga na tenei. Sa maua i fo i le whamanianga a lea fo i te maitai po tina le atunuu. The Women of the Year 2020, as was nominated by Senator Scott Wiener, Senator of the Assembly of California Assembly Senator Scott Wiener, who nominated Rowena Meafua for the Women of the Year 2020 and received that award last 2 years, did not attend the ceremony because of COVID. But congratulations to Rowena Meafua for the honor to be on the San Mateo
Women's Hall of Fame and also the Women of the Year, as was nominated by Senator Scott Winner. O isi ia whateitainga, ai le tau mate, tele foi nisi tina, ma ta maitai o le tatu o tunu o lo tau langa ina pea, ma whaia le nei sāwalinga, mo le manuia lau tele, mo ia i al tala. Sila fia, o le tina o Rowena, o Roberta, mai le lalafanga o vai moso. Roberta Poti, mai le lalafanga o vai moso. Se tasi o tua a nai ai i savalinga ia a fionga i masiofo malalato fono sa fai i vai moso malipea. O fua ia o le alofa o le tua e le tofo i moana ina. Loi mata o tina ma te maitai o Samoa. E le ngata o taunu i Samoa i le palemia te maitai mua Samoa. A wo mai fo i fafo nei le malo tele o Amerika. Wa tau lau o lau wha moe. Tina ta maitai malau tau mo le mau lua. Tu so le iwa ma se lau tau sanga taruai. Wo mai le sovi ia le tua. Whaafitai. A tonga whaile ma wha malo si anga. Se tama talavou, se tene talavou o whaafonga mai. E le ngata i ta maa. Le avea mataitai, e sa ili le manuia, ma whina wina le malo a wale le leo tangata. O tau fo i tamaitai, e iai fo i lau tau ina i lau. A o le ina i lau e masani lava o nau. O le pesere nei, saunia, e tu la fale sisters, au le whawai vai. Keep on fighting, keep on going, don't give it up. Au le whawai vai, lu i ta wina ai tātou. Sungai Faton. Sea Sofia Fia lo paleu saunia. Ko uainga pele ilenganga. Ia tato pa amalolo si ilenga luenga. O Yesu o ia ole ala upomani maleola. Sofia Fia lo paleu saunia. Awale fa ai ile feelinga. Ya malo sile la toa au nai pe ile tua. Oh ngalu enole atau ya uma. Sea Sofia Fia lo paleu saunia. O apanga tayo mai le ala. Yesu petala yo lao amawe mama ia. O aule ne ole ala upomoni maleola. O sana aleluya via o ele atua. Awale fa ai ile feelinga. Yana lo sile loto au nai pe ile tua. O ngalu engole atau ia uma. Sea Sofia Fia lo paleu saunia. O apanga tayo mai le ala. Yesu petala yo lao amoe mama ia. O aule ne ole ala upumani maleola. O sana aleluya vi ia ole atua.
le whaarai I le whilinga Ia malosi le loto au nai mea I le atua O au palu e ngore atau ia uma Se aso fia lo pale ua sabia Awale whaarai I le whilinga Me malosi le loto au nai mea I le atua O au palu e ngore atau ia uma Se aso fia lo pale ua sabia Se aso fia lo pale ua sabia Se aso fia lo pale ua sabia Aso fia wa saunia na pese atu ai tu la fale sisters. Aso fia wa saunia na pese ai ma whamana tu maile tu la fale sisters. Mō tātou tina ma ta mai tai o le atunu u. Awar whawai. Iei le aso e Manuia ai, iei le aso e ai. Ti ngā ma whaingita. Papena foi o na mātou waroro whātu ai. Ma ile whalitua ia tio li I suasue. Whalitua le ao ia tawita suasue e pei o na whenga iai no na sauninga I le aso. Sa na tenei, te ina le sunga I le toina ia sa lesa whalau. Ia me se foi o lau whainga luenga a le kalesia. I e whaka a te lisiri te ina le sunga ia e te wati a le sana na whawhenga inga mō le aso ngofua. Malango mawai le aso ngofua. Ma ua tuina atu nei lona tino mariu I lona oli sanga I Dixon, California. I le fale po le maota mariu o le malo tele o Amerika nei. Mo ona tangata sa iai vaenga tau. Papena foi na lo faanga mo tinaya Daphne tuinga mala. Mo le valawina o lau pele. Ma toi se ai no le malanga mariu maleoti a lo fatu Daphne. Apea foi le falitua o loli peni amina. Ona o le wala au pa ia le atua, ia iai pēr wha mawhanawhtanga au o le whawaiwai. O le aso a tae ao, mati iwa, o le a taunuu ai toi sauninga o le tina matua ia whalitolu puna oa le fiti se tonga. Whalitolu puna oa le fiti se tonga I le se fulu maltasi, a maili tārsanga pa ia le nofo ialo ma inga wha mole le tātu o tunu taluai, o tu lango le wha mai. E le leilo mai mo mai le Facebook, ma tātou tāpua I whatasi ai. Au tātou iai pēi le malanga al maliu maleoti e whanonoa fo I e whasilsilatu. Le maliu, le toe sea o le tina I a Fatima Ioane. Le tina I a Fatima Ioane. O se whalitua, o le sunga I a sanele limutau. Fatima Ioane o le whalitua o le sunga I a sanele limutau. A o le tina o na alo, le tamaita I a April, ma Cheyenne, mea fua. Ma pēr foi Angel, ma Children, ma Losi, ma DJ. O ona matua o Ioane Sipiliano le fatia, ma telesia a waa Sipiliano le fatia. E le o maua le afioanga mo le lalfanga. Pau le mea, alofa le tua wha mawhanwhana atu le tamasa nele li mutau, e meise le nofo ialo, pa pitoa lava fo I le afine I a April ma le atali I a Cheyenne, ona o le to I sea o le tua wha mawhanwhana. Lona finangalo, mai tātou umalava o maua I loto wha no noa, ona o le vala au pa ia a le atua. Tātou wha marolosi pea, au o le wha vai pe o le upu na wholofola ina mo pese ina e tu la fale sisters. O le whawawina o le tātou po kalama o le taulongolongo Amerika po le taulongolongo USA
o le whamanatuina lea o le mau ta mai ta i Samoa. Ma lo lato foi sao e tu sao le sao le tonga o le tātou o tunu. Ua tātou o lia mai e le manuia ne vai tau. Ai sea, tasi lo lato loto, tasi le leo, tasi le manatu, ia sao mai ia manuia whanau Samoa mo le numanai. O le pesere nā, to e whamanatu mai e foi e tātou au tū lai mai te mai tai pāle mia, malana whai ngā malo, Samoa e, alo whatasi le loto e manuia ai, a pe foi le whai ngā malo Amerika Samoa, o lo tau au ngani mai pe le kovana ma lutena kovana, ma le komiti a wale pipisi le whamai, ia e wha ataringa tutuli pe le telo i tātou ma Faifeau upu, Samoa e tasi le loto, e manuia ai Faifeau Samoa, tu tasi i le atua, o le pese, sunga le whaton. Samoa, le ile la lolangi, tato watasi, to a tubi, matata, ile angana, verso soani, natefaya, itatuma. Ina ia tasi tasi la loto tasi la fatu tasi la ahinga ile la niwa ya Manuia Teto aturi matatalo ile anana Teso soni natefaya itatuma Ina ia tasi Be abesi Mai masani Ile la lolani Lo utama Lo utina Lenga ele fire totasi ele vale o se taui moloi mata mole lumana enjoy to mai o se to amalosi nate tai
tasi le loto, tasi le fatu, tasi le ainga. Le nasa loto tasi ai Samoa. Wa ai o Manuia i le so. A fai tātou te maua fo i le loto e tasi. Ia le vale lava so tātou tau, ia le pine e maua lunga so tātou ai. Te whatalo whatu maro le tātou atu nu. O e mwhaenu whafonga mai, ma maua mai le ni whasara launga. O le Taulogologo a Amerika po le Taulogologo USA o le tautuanga le siufonga o le Faifeau i Long Beach, California. O le ni whasara launga a winatu i le whangaloa San Francisco. E ala lava i nei whasara launga whanei ono pō. Patalo whatu nisi o na whasoa mai, ma whitu whai mai. Talo sia lava pe a i aso i temi o i luma mo se avanoa le lei tātou te whasoa i ai. Ma whitu wha i ua e le tau mate o i nā lava fo i le uta mo le tau wha. Ia e meise o le o ni manatu e au ngā ma whitu wha i ai a wale Manuia lau Tele o tātou. Patalo whatu i nisio a inga uo mai masani o lo ua wha i loa mai. I vai aso tai tasi peitai e le o maua pea i lau tau wha whonganga. Le tina i a rosa seu seu. O whangali i masorsolo o lo wha... No! Tulo lava whawhonga la tunu. Rosa seu seu o whangali i masorsolo o lo o mai mo mai. Ma whawhonga mai nisida a lo whatu mo o il tina malainga. Le tina i alo lomo me te mai a veni mai vaiala masale lo longa. Ia pe umalo whafonga mai le whangaloa San Francisco whaftai malo whaanga ma le asiasi mai whape fo i le tamato ina malolo ia kinape li apu ma whalitua ia le to ina ia e lau tu whaiono ma whalitua ma aingolo i da aspekte whape fo i le sunga ia Samuelu ma le whalitua ia paipoiponga ia mesi le tina ia visolo lo tapo mai ia ma aingolo saralau o tāpua i mai nei wha moe moe. O nisi o tātou wō ma paanga le tamaitai i Afia, whea ngai tau wāo whaafitai Tele mo le so ni mai whaatai, tala Bailey, whaafitai lau sunga mo le viingo le atua mo le pokalama whaafitai fo i tala, David Leae, ma alo soifua Manuia lau sunga, wha alo fo i soifua i lau sunga ma la inga, so mai fia whangai, I read the Black Saturday, o whaafitai, ma lor so mai, o se whaenga fo il tātou tunu uma, mena tupwai leo tātou maua. My grandfather tau vau is mentioned in Black Saturday, mo ni lava whangai, pe lava na watu se nganga, e le whaapitoa le po kalamba ma le awaunanga, ia e meise fo i o le mau Samoa, e le nao se ainga tasi tulau, e le nao lo mātou tu ana mali wai, se fulu mo tupu foi pe fa pe sa fa mo maunga fulu mo tasi la to la tunu na mari li wai o le mau fo ia te tamaita i o le tunu Samoa ia pe ana maua e na na ta ua o fionga i masiofo uma na la tu te ia fa pe faltua ia Nelson ia la na Tele sao tamaita i uma lava no uma la fanga na fesoso ni Tele a wale mau Samoa. Ma te tau te nele, ma lo whaftai le paso mai male. Rasa si mai tatu to po kalama tau ai malu, thanks very much mo ka plesi ia wha Manuia fo i le tua i le penga iai le Afiafi ma Julie Lupes Cannon, Wikilifi, whaftai, so ni mai male, ta po i mai mo wha moe moe. Mo po klama matango fia ia whaftai Julie Lupes Cannon Wikilifi ia David Lea ia whaftai mo lo whaanga Tele nisi o lo o tau whai atu ia ai le maua se avanoa ai mese lava lau whaafonga anga mai tatu o tunu o Samoa ia mele nei tal whatai Tele o Amerika ia whaataro whatu ma mole tfoi o lo whaanga whaatai Tele le subspaia ai mese o lo tau fisosoan mai o lei fo iaso o le vaenga mulmule o le tātou po kalama o nisi o lo whaanga. Ona o whamnianga le haso soifua, ua pule alofa le tua ua whamanuina, ma ua au lia le ne iaso. Whamnianga mo mua mo le aso whanau o le whaletua malolo sa vali tamu.
faletua o le faifeau malolo savali tamu alofaaga mai le tamā malolo faifeau ia le feagai tamu lo walo o alamira ma selfa ma le whanau teine apea fo'i le alu teine ia savali ma lingo lualua ma le pepe ia mau ainga a meise fo'i le tamā matua ia isa ako poti o lo tapoe atu nei San Francisco Manuia le aso whanau ma le aso soifua faletua savali malolo a lofa le tua whaapopo ni sia so Tele au walawa le whiau ma ngā ruenga le tua ma le tautuaina o ainga. Hao mai fo'i le sunga ia Tabita le ae le tina matua ia le vaea taituunga le afe. Le vaea taituunga le afe ua valu se fulu ma le valu nei o na tausanga. Alofa anga whapitoa mai ia Tabita le ae whaletua Faifeau fuatino misipati na whanua le afe and all the grandchildren and great-grandchildren. O le tina ia le vaea taituunga le afe valu se fulu ma le valu na tausanga mai le lalafanga o sapunawa falalili. Sapunawa falalili Manuia le aso soifua tina atoa lo valu se fulu ma le valu tausanga. O le aso whanau le atali ia Cheyenne mefua aso ono mati atoa ai fo ili soifua alo whaanga from your beautiful wife April Limutau mefua ma yo matua Sam Rowena mefua ma le ainga atoa. Manuia le aso whanau Cheyenne tātou aso whanau umowhai una whao mai aso whanau ia momoli atu fo ia lo whaanga mo le Afiafi pele ia te mukisa le tuli nga senoa. Te mukisa le tuli nga senoa o le whalitua o le sunga ia Iakopo le tuli nga sengoa mai San Diego, California. Whaatoa lona 50 tausanga. Girl, you are reaching 50. Happy birthday. Te mukisa le tuli nga senoa. Whapea uma o mātou tina. Along whanau I sunga ia Cheyenne. Whalitua ia malolo ia savali tamu maltina ia lewa ea taituunga le afe. Manisi o le atunu whafonga mai Manuia o tau aso soifua. Ilevanu oleo
Sao pha môi môi lụng lo si ai đâu vô cho lên trôi ai sầu và về ôi Giêsu Namaliu ona oa ole alale soe ola sao sabali ile manu ole oti sae patazima O le ala lea ua o toi o lai. O le savali lava ia Yesu Kiriso. E Manuia ai. Samoa ai. O toi nai minute o na pamutaina fo i leo le tātou po kalama. O le au nanga le Taulogologo i Amerika. Ia, ai lei fai wina i se upu mai la fionga pa ia le atua tātou tau mawai ai nai minute i e muni mai. O te whamalulu atu, ma asu wai malu i puenga, i lau whafongaanga o Samoa, a whai ua lape se whaamtalanga, po ua se fo i le atu ia mai pe upu i tautai vasa. A lofa whamangalo e au auna. O le nganga, ia iei se au ngā mo le whafongaanga o le tātu atunu, a wāre sāwalinga mo le numanai. E pe o nā sae o tātu tua a mai le tuarai. Ia lefo o tātou o ei ni vai tau. O le au whai watu whapenei. E tusa matsawalinga na iei o tātou tua a. O te au mai le tusi o salama tolu sifuru malfitu. Whai upo lua sifuru matolu mal whai upo lua sifuru malwhae whapea. E mau ia i ova le savali o le tangata. E fia foi o ia i lona ala. A whai e pa u ia. E le ta tia pea ia i lalo. A wae tau fia lona lima e Yehova. Ile malamatai o lua sifuru maltasi, lona whai upo e wha sifuru malwha, malona whai upo e wha sifuru malilima. O la ke riso, o se pa ufo i lunga o lea maa tuli manu lea. E ngau ai o ia. A o se tasi pa u ifo i ai le maa, e nuti palaina o ia. O lo tautara i le whenga fau, ma le whenga tuai, i le manuia o e talitonu, ma whaatua i le atua soifua. Whapena foi o nau whaatua whaatu. Le nei po kalama ma ua ma le staitai o le whaatonu o le siufonga o le tae a fau.
Samoa I lau whaafongaanga. E maua wala I a Iova. A wa e fia Iova I o wala. A Faifeau I tate pā u. Ta Tele tatu tia pē I lalo. A wa e tau fia e lona lima e Iova. Ta tau Tele ngau ngau. E le ngau sia foi. Pe nuti palaina. A wa o Iova. E mese o Yesu Keriso na whetalai. Na Tele tu una lava I tātou. E o lava I le ngāta anga o le laulangi. O lau tō o omna le nei mo I ngā ngongo Tamasese. Whai masui o le taulongolongo I Amerika. Sunga I le whatonu, tu I la epa, whaafitaisua. O le si ufonga le tai a fōu mātou te whatou whasoi fuatu Samoa. Manuia lau whasau saunga le nea Afiafi. Se ia tātou toi wheilo ai fōu I le nā whalwai aso lua. I le fitu le iwa le Afiafi le nei. Tō whasoi fua vi ia le tua.